Lokal. Idol Joanne, please come in. Aligi, TNA sa angkat nga Improvised Explosive Device Awareness and Bomb Threat Management Training, ETE pasukin. Kaya tiket babae na tinaigat a koordinasyon at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kinitibiyang ti Philippine Coast Guard. Palikagom, tinadakamat ng aktibidad ti panakapatid care, iti panagsagsaga kapabilidad ti panagresponde, kinatalged kin seguridad, kadigiti government, personal kin community stakeholders, para iti pangtawin na bomb threat. Naangay iti sa mga mano a serye, kas iti na ipagagangay, umuna dita, iti panang kumpirmar, no dati agpaypayso a bomba, panagalerto, panagsukisok ken ti panang ti seguridad iti publiko. Nagyaman, ti MDRRM pasukin, iti daytoy balaking aktibidad, nang nangro na tultuloy a suporta, dagiti dadto mga ahensya ti gobyerno. Nagserbi nga rod nga adal digito'y kadakwada, ken adanto ti ipakatda, no kas bilang isudanto met yadda experiensya na. Idol Joanne. Yes, Idol Lawrence. Dati ka, diti kaunaan ka dagiti barbarangay, dita pasukin nga nagisayang kat iti, or dita na ipasukin, iti nangisayang kat ti kastoy, at no taddo mga min kat earthquake drill, ken pwede, fire drill lang iti mga gantayo. So, is this the first time or haan? Negative, Idol Lawrence, at dagiti imununan nga bomb threat training nang nangro na iti biyang pa iti BFP kanang iti mga agency ngam deti nangisayang kat may katulungan ti MDRRM Idol Lawrence kinangisayang kat ti Philippine Coast Guard isumet ti kinabinuligta lately kadeti ng activity when ken nako ng mga road usually digitay na pagangailain na training may sayang kat kadeti matiti kalikagom ti dadto mga lugar nga maipay kumamit kanya nga training Idol Lawrence. Okay. So dati makungkuna nga bomb threat training Idol John. So dati makungkuna nga one of a kind nga training nga talaga nga kasapulan ti adupay nga tattao nga makipagpartisipar iti daytoy. When ada digiti kunwari o syosera ada dedikas ng public place nga nagturungan da Idol Lawrence ken kunwari ada met deti napabetak tapno kunwari ada ti napasamak nga bombo na napabetak a bomba Idol Lawrence. So hala ko mga nga kasto dapat ket isali dapay ko mga rod dagitay civilian dagitay makungkuna nga Cymex. Di Cymex Idol John datay datay kwa dagitay kwa PNP no kwa. When alabarbareng adanto met ti partisipasyon ti civilian sa sumaranong ada dagiti nga training. Ket isali dako may ko Idol Joan ibagada nga sak dati napaltugan. Okay, go ahead. Da mag-iti-ili ti pasukin kadwa di 99.5 Basong Lawag Idol John 15 data RMN.